Shooshankete angasi yoo geeshsha diriirte no, reyote diikkitewona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe ati bagittorono, dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada degenneho. Mootichi baxantinoi roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Tini Itiyo Agape Maganu qaali xiinxalloyi sa'u lewu agannawa shiqqayi keeshshitu Maganu qaali xiinxallo haaro sasu agani xiinxallooti. Anninkenna mootichinke tenne xiinxallo daafira maassaminoha ikko. Techo haaro hananfeemmo sasu agani xiinxallo Ajuujate maxaafi aana ikkitawo. Mootichu fajjo ikkiro techo Paaster Beyyene Baraasihu ledo umi xiinxallo assineemmo. 13 xiinxallooti tini kuni rosi afi'raahuna techo umi xiinxallo birxichinke yaannohu dancha duduwo woyim wongeela Phaxmoosi giddichoyi, the gospel from Patmos, Phaxmoosi yinanni giddichoyi Maganu uyinonke dancha duduwo woyim wongeeli daafira hasaambeemmoha ikkawo. Techo xiinxallonkera birxicho ikkitaoti Maganu qaale base heedhaahu Ajuujate maxaafi fooliishsho mittenna kiiro sasete aana ikkawo, ledo nabbambeemmo. Ajuujate maxaafa fooliishsho 1 kiiro 6. Maganu qaali togo yaanno. Yanna shiqqeona nabbawaahu masaalote qaale macciishshitaarinna giddosi borreessaminoha agartaari maassantiyoreeti yaanno. Yanna shiqqeona nabbawaahu masaalote qaale macciishshitaarinna giddosi borreessaminoha agadhitaari maassantiyoreeti yaanno. Tenne xiinxallo mootichu fajjoyi dancha gede assineemmo yine ammanneemmo. Xiinxallote widira eankera albaanni Paaster Beyyene Maganu addi asse kaa'lanke gede Magano huuccattonke. Maganonkenna Annanke, kalaqaanchonke, gatisaanchonke, galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Ati kaayyo yiteennanke xa mitteenni gamba yine ate qaale la'nammora, qaalikki giddo noo hassaawe hedo galagalle hinge mimmitu ledo ronsammora tenne kaayyoottonke daafira galaxxineemmohe. Mooticha'ya, qaalikki mundeetenna maaluyi ditsaafameyo, qaalikki anni qullaawa ayyaanaati. Taaga qaalikki tsaafami wote qaalekki uyihu qullaawa ayyaani techo xa ninkera mereeronke ikke qaalikki tattiro aannonke gede wodaninke ille fanaanke gede huucci'neemmohe. Tenne yannati maassi'rinke mootichinke Yesuus Kiristoos su'mi huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Mootichu Batse maassi'rohe. Umi xa'mo'ya ikkitaahu tenne xiinxallonke giddo hanni konni maxaafi su'mi daafira, maxaafu birxichi daafira, Ajuujate maxaafaati yaamamawo, addi addi afi, addi addi afuubbayi no, addi addi su'mi noosina, hanni konni maxaafi su'mi mayyaatero maricho leellishaaro xawisattonke. Ishi, kunira Ajuujate maxaafi 22 fooliishsho afi'no maxaafaati. 22 fooliishsho afi'no maxaafa sasu agani giddo konne maxaafa tamaare gudate dandiineemmo. Diro hasiisawo seekkine la''ate. Ikkollana kunni 3 agani giddo maxaafu kuni mayi daafira coyi'raaro, ajuujate maxaafi mayi daafira coyi'raaro haranchuyi la'neemmoti yanna noonke yaate. Ayi tsaafihoro balaxe kulate hasi'reemmo. Ajuujate maxaafa tsaafinohu Zabdewoosi beetti Yaaqoobi rodii Yohaannisiiti. Amasi Seloome yinayi mooticha Yesuusa harunsara albaanni qilxime amadayi atte amadiyo qilxime itaenna hirayi heeraho yaate, hakko loosinni heerannoho. Na Yohaannisi ajuujate maxaafa calla ikkikkinni maxaafu giddo Addis Kidaanete tsaafiyoti woleno 4 maxaafa. Yohaannisi wongeela tsaafinohuno isooti, 3 Yohaannisi sokkano tsaafinohu isooti. መጨረሻው goofimarcho Yohaannisi ajuuja tsaafinohuno isooti. Yohaannisi ajuuja tsaafi wote isi geercho manchooti. Isi ledo noori miillasi loosu miilla wolootu mootichu Yesuus Kiristoosi hawaariyaate baala reyite gooffiyo tenne saate. Dixiwantenna di wole doogo reyiteyona ammanteyo እምነተ ምክንያtinni wongeelu daafira kakkalanteeti reyiteyohu. Rodiisi gorrame reyino Yaaqoobi hatteeno illesi laeyo. Jaalisi Pheexiroosino umo heeshshi assine ale woro qolle suntoonnisi, xaano isi lubbotella. Tenne yanna Phaawuloosino dino gorramiyo, wolootuno baalu gamu gorrante gamu addi addi ayinati ishineennansa reyite gooffiyo, isi callichu mittu gatiyo geedhiyo. 61 maarote diri jammare 52 geeshsha noohu Rooma gashshiyohu Domexiyaanoosi yinayi nugusi kiristaana lowo geeshsha giwawo nugusaatina Yohaannisi usuranya asseeti Phaaximoosi giddicho soyino. Phaaximoosi giddicho hittoote yiniro mannu heeraa darga dikkiyo busha dargaati. Lowo jaddo loossiyori usuranya ikkite hadhawo dargaati. Hadhe marte looso loossawo dargu badoho baraho haqqu ade anfaayiwaati haanjare ade anfaayiwaati moola dargaati kinchu baattooti yaate. Domexiyaanoosi Yohaannisi hakkiichiratte giddicho soyino mikiniyaati afoosi cufateeti. Laayikkita Yesuusa su'masi kayisawokki gede wolootaho kulaakki gede assate beetekiristiyaane goddaasatenna isino mannu ledo xaadaakki gede afoosi cufateeti soyinohu. Maganu kayi hatte giddicho Yohaannisi ledo mittee hariyo. Maganu laeriro barahaho yinayi dargi dino, bushaho yinayi dargi dino, Maganu ki'ne ledo ikkiro, Maganu ninke ledo ikkiro, bushu dargi dino. Maganu giira nafa wolqase hunate dandaanno Maganu. Baraha moola baatto haanja assa Maganu. Maganu ledo hee'ne kawiichi ane dinjaa edinayi injaakki dino Maganu ledo mittee hee'niro. Hakkoye darga Maganu isira haaqee la'awo darga ajuuja la'awo darga assiyosita la'neemmo. Na hakkoyere naati albira ikkaaricho balaxe Yohaannisira Maganu ajuujate kuliyosihu yaate. Mitto barra Maganu barra yaate. Maganu barra ayyaanunni heereennaati tenne ajuuja Maganu leellishiyo. Ajuujate maxaafa yinoonni maxaafi hundasi Girikete qaali Addis Kidaane tsaafanteyo qaalinni apokalipsis yinanni. Hatto yaa mayyaate xa koye ajuujate yine raa'ine amaariñu tirri qaali likke dikkiyo. Apokalipsis yaa xawe leelliyohu maaxammoricho reqecci assine fanne leellishate yaate. Dhiwaminoha fanate maaxaminoricho reqecci assine mannu baalu afawo gede assate yaate. Konnira Yohaannisi rae mannu waajjawo lowo geeshsha lawishshiishshu xaafamino daafira lawishshiishshu qaali xaafamino daafira mannu waajjawo kuni dileellaa maxaafaati. Konne maxaafa huwatate kabbaadete de maxaafu su'mi umisi nafa yaanno gede ikkiro qawe leellewo reqecci asse Maganu mannaho leellishewo maxaafaati ikkina maaxamewo maxaafa dikkewo yaate. Waajjate dihasiisawo. Maartin Luteri Addis Kidaane toroggomi wote Jarmanete qaali toroggomi wote Matsaaf Qidusete giddo toroggominokki maxaafa shoole Yihudu maxaafa ditiriyo Yaaqoobi maxaafano ditiriyo Ibraawuyaanenna Raa'ye maxaafa. Tini maxaafa isi hasiraakki maxaafaati yaate kabbaadete yee kabbaadete aguriyo maxaafaati yaate እና Maganu qaali ninke huwata ajjo ikkina Maganunniti hedo kuni maxaafi xaafami wote maaxame heeraa gede ikkikkinni mannu baalu afawo gedeeti yaate. Tenne sokka anni Yesuusa umosiiti. Kunnira maaxamewo qaalinni xaafaminoha dikkino. Hakkii sa'ne wole yaate hasireemmo kunni maxaafi waanna kunni maxaafi sokka maati? Waanna kunni maxaafi sokka maati yiniro kunni maxaafi sokka waanna Yesuusaati. Wole dino. Yesuusa yaanno qaali jammare Yesuusa yaanno qaali goofawo. Ajuujate maxaafa umi ምዕራፍ 8 8 geeshsha la'iniro Yesuusa yaanno qaali Yesuusi daafira coyi'rawo. Tenne macarrashaho lemiina layikki fooliishsho 12 kiiro 15 geeshsha nooha la'iniro Yesuusa yaa. Yesuusi jammarame Yesuusi kae Yesuusi goofiyo maxaafaati. Yesuusa yaanno su'mi jammare Yesuusa yaanno su'mi goofiyo maxaafaati yaate. Shoolunku wongeeli Maatiyoosi, Maarqoosinna Luqaasi, Yohaannisi Yesuusi daafira coyidhino maala uddire tenne alame dayita ilamita reyita mannu cubbira reyitanna reyote kaita coyidhino. Xa Yohaannisi ajuuja hakkiichi ka'awo yaate. Reyote kaihu gedensaanni maassi mamira hari? Reyote kaihu gedensaanni iimira harita iima annisi qiniiteenni uurrita hakko uurre assayi nooricho Ibraawuyaani maxaafi gede hakkoyita iima assayi nootanna galagale laannota harasinni jammare galagale daate geeshsha noo xaggeeti Yohaannisi ajuuja giddo anfeemmo. Yohaannisi wongeela 14 wodani'ne be'e yoonke masoonke ani harayi noommona harayi noommohu darga qixxeessammo'neraati. Darga qixxeessummohu gedensaanni galagale dayemmo galagale daye anewa haareemmo'ne yee coyi'rinota la'neemmona. Xa iima Yesuusi maassayi noorooti ajuujate maxaafi kultayi no. Maassayi no darga qixxeessayi noonke ninkera ammalaaje ikke loosayi no. Hakkuyi gedensaanni galagale tenne baatto daanno. Konni daafiraati ajuujate maxaafi mito mitote lawishshiishshu qaalino coyi'riro togoo hajooti maxaafu giddo la'neemmoti. Paaster Mootichu Basse maassirohe su'maho xa'mubba'yano xaphi asse gudootto gede asseeti hedayi noommohu. Ikkirono noonke shiima yanna giddo hasaawinke konni rosi aana sufawo. Wona ittonte gede duuchu manni konni maxaafi aana addi addi hedo noosi. Ani mitte qaageemmo konni maxaafi aana yinoyti maati mitte beetto yitayi ani Raa'iyete maxaafa ajuujate maxaafa hedeemma woyte wodani'yawa daannohu zoo koye addi addi gaxigalla mitto bayicho worreenna la'nayi bayichi doobbiichu, dagunchu, togoo ille afi'rinohu, togoohu Raa'iyete maxaafa hedeemma woyte wodani'yawa daannohu gaxigallate lawishshaati yiteota qaageemmona. Hakkuno halaale ikke hee'reenna Maganu oososira xawisara hedinorichi halaale ikke hee'reenna ajuujate maxaafi kayi bayira asse shiqishaahu Yesuusa ikkasi Yesuusi ajuujate maxaafira mereeroho nooha ikkasi lowo geeshsha hagiirsiissaate. Sufe kayisa hasireemmo xa'mo ajuujate maxaafi Bayira mixo woyim the purpose of the book maati ajuujate maxaafa borreessate kaima ikkitino hedo? Ajuujate maxaafi mayira tsaafameworo afate umi fooliishsho kiiro 1 aana nooha aana malseno attira qolono yaate. Albira ikkaha borojjisira leellishateeti. Albira ikkaricho ikkara nooricho yaate. Xa ikkiyokkiricho albira ikkate nooricho balaxe ikkikkinni borojjisira leellishateeti. Yohaannisi wongeela 14:25 aana ikkaa wote ammantinanni gede ikkikkinni balaxe kuloommo'ne yaate. Ikkikki balaxe albira ikkaricho iillaa wote hakkuri iillaa wote ammantinanni gede ikkikkinni iillikki balaxe albira ikkaaworicho kuloommo'ne. Konni ajuujate maxaafi albira ikkaaworicho borojjisira leellishate. Gedensa maati kuni yine xaggeessi'neemmori dino yaate. La'nayi ha'nayi hee'noommo doogonke. Ikkaawo yee balaxe kuleyonke daafira kunaati ikkaawo yiirichi ikkiwe yine doogote konne malaate la'nayi ha'neemmo yaate. Umi fooliishshonni 11 geeshsha nooha la'neemmo wote umi xibbi dirinni kayinse goofimarchu geeshsha noo marichi ikkaaro balaxe kuleyo yaate. 12 fooliishsho 22 geeshsha 22 fooliishsho geeshsha nooha la'neemmo wote xaano xawise kulaahu goofimarcho Yesuusi daara albaanni daasi ikkitaa wote Yesuusi daara albaanni daasi ikkitaa wote marichi ikkaaro xawise kuleyo yaate. Maxaafu giddo noo masaalo ninkera kultaankerichi maati? Te alame taarike giddo Maganu dagasi ledo mittee nootaati kultaanke. Dagate ledo hizbesi ledo Maganu mitteenni noota. Hizbesi ledo mittee heera calla ikkikkinni ikkaaricho baala angasi amade noota. Isi fajjo ikkikkinni hizbesi aana ikkaari nookkita. Alamete taarike togo asse amadeyotaati መጽሐፍ ቅዱስ kultaanke እና umi haja መጀመሪያቲ ራእየተ መጽሐፍ አጁጃተ መጽሐፍ ኩላንከ ቴዮ hiikkine heedhate hasiisaanke ቴዮ ላይኪት isi daannote isi daara qixxeessate garaati yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi daara qixxeessate. ዘዳግሚ 25 እና 25 maaxammorichi mistire baala Maganohooti xawiyo kayinni ninkeranna oosonkeraati. Hatto yaa mayyaate Rayi maxaafino baalare xawisawo yaa dikkino. Xa'monkera baala Rayi maxaafi giddo malseno yaa dikkino. Baalare dikuleyonke Maganu. Baalare dikuleyonke. Isi ninkewi maaxa hasireyo daafira asina ninke huwatate dandiineemmo geeshsha calla aqimenke faqqaddaare calla kuleyo. Isi xawiseyokkiranna kuleyonkekkirichira lowo geya qarramate dihasiisanno. Koye ninke gooro baala fushshate dikkiyo maxaafu xaafamino. Koye xa'mote afate noonke gooro ninke lowote. Oyeno konneno baalare afateeti hasi'neemmo ninke. Baalare anfoommoro dassi yaanno hagiidhineemmo. Maganu kayi leellishaankehu ninkera hasiisaankere callaati. Hasiisaanke. Xawiyokkihura ninkera Maganu konneeti yee kuleyokkihura qarrama dihasiisanno. Xawise kuleyohura kayinni ammanammoommore ikkateeti hasiisawo yaate. እና mannu konneno xa'mawo ko'eno xa'mawo ko'eno xa'mawo xa'ma danchatena kayi qaalu giddo nookkiha abbinayiwi dino. Baara abbinanni na Raayete maxaafi giddo Raayete maxaafino baalare dikulaonke kulaakkiri wo'miyo Raayete maxaafa ikkikki wolu maxaafi xawise togo asse reqecci asse leellishiyonkeri no, leellishiyokkirino no. Leellishiyonkehura anfoommohura qaalu kuliyonkehura ammanammoommore ikka, wole mistire baala qaalu xawise kuliyokkita kayi Maganoho agura hasiissanno. Yesuusi daanno wote ayyaanaame illenke fa'nantaa wote afanke egennonke techonni roortiyota ikkitawo yaate. Yohaannisi ajuuja la"ate afi'neemmo xiqime maati? Mootichu daasira qixxeessitaankeete yaate. Mootichu daanno yaa calla raga dafidhino. Daannoro daasira qixxaawate hasiisawo. Na konne maxaafa nabbambeemmo wote mootichu daara roore qixxaambeemmo gede kaa'laanke kuni maxaafi. Kuni maxaafi woyya bireewinni woyya afi'noommo kiristiyaana assaanke maxaafaati. Heeshshonke ayyaanaame heeshshonke shiima geeshsha woyyisi'neemmota doogo leellishanke maxaafaati. Kuni maxaafi ha'neemmo doogo tunsicho ikkitukkinni doogote malaate la'nayi ha'neemmota taaga togo taaga yiiriwe wo'mayi no yinayi togo la'nayi doogonke ha'neemmote. Wole katama egentinoonnikki hadhinayi wote la'inayihu malaatu no. Hakko malaate la'inayi hadhinayi. Na tini doogo ninkera tunsicho dikkitino Raa'ii maxaafa ajuujate maxaafa nabbambummoro. Tini alamete doogo ninkera tunsicho dikkitino. Kuni ikkawo, kunirichi ikkawo, kunirichi ikkawo yee balaxe kuleyorichi noo daafira la'nayi ha'neemmo milikkite taaga ajuujate maxaafi aana xaafamiyo kuni ikkayi noorichi yinanni doogonke la'nayi ha'neemmo gede tunsicho ha'neemmokki gede kuni maxaafi xaafamiyo yaate. Kuni maxaafi kaa'laankeri woli maati? Wolootu ledo wongeela beeqqate kaa'laanke. Yesuusi daa qixxaabbiyota anfe wolootu ledo wongeela beeqqate kaa'laanke yaate. Xaafamiyo mikinaati konneeti xa coyi'rummo guddayeeti kuni maxaafi coyi'raahu. Paaster Mootichu Batise Maasrohe addinta dancha gede assite xawisoottonkehu baxantinoe roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke konni coyi giddo lame hedo anno kaajjishe sa'a hasireemmo. Mannu ooso ninke hasaambeemmo woyite mittu yineemmo coyi bero hakkaroommowa hedeweelcho kuni togo ikkeenna yinayi hasaambeemmo. Kayinnilla Maganoho hedeweelchoho yinayi qaali dinosi. Hedeweelcho kuni togo ikkeenna yee Maganu horo diegennino, konni ka'ano diyaanno. Hakko daafo ninke heeshsho giddo baattonke dhagge giddo ikkaari baalu Maganu balaxe afinohanna isino hakko coyi baalu aana moohinoha ikkinota afanke lowo geeshsha hagiirsiissaankete, lowo geeshsha isi amma'ninayi harano hasiissaanketa ikkitinota la'neemmo. Mitu mitu manni tenne macciishshaa woyite mayiraatiyya mannu togo goofaahu baatto huxidheenna dambalu togo ikkeenna yitaa xa'mono kayisaa manni no. Halaale coyi'rate ikkiro Maganu hasattosi ikkeenna isi asseenna ikkayi noo coyi diikkino. Cubbu kayinni baalare assinoha baalunku rooreno Magano miicinoha ikkinota la'neemmona anninke baalanka afinoha ikkasi lowo geeshsha hagiirsiissaankete. Layinki coyi konni aana kayisa dandiineemmohu ajuujate maxaafi goofimarchu yanna daafira Yesuusi daa daafira hakkuyi ledo amadame noo coyi daafira duuchare hasaawawo. Halaale coyi'rate ikkiro mararsawo daninni kuni goofimarchu yanna haja duuchu manni sorote tiriyo hajaati. Ninke gobba umisi ani gannoyi maastawoqa laoommo. Yesuusi daanno xirrira konni barra daanno yine Addis Ababaho gannoyi maastawoqa laoommo. Maganu qaali kayi hakko coyira base dinosi. Yesuusi daannoti xawoho buuxanteyote ammananteyote kayinnilla ninke Qeesichuno yinte gede yinoyikkire yinayi qaalu aana leelliyokkire hedonke wonshinayi ha'nammora hasiisawokkita xawisanke Paaster Maassami suppawo xa'mo'ya ikkitaahu matsaafu konni giddo duuchu coyi lawishshuyi borreessaminohu noona lawishshu the symbolic language of revelation qaalu aana lawishshuyi shiqiyorichi batirawona hanni konni aanano harancho hedo worattonke. መጽሐፍ ቅዱስ ከግዶ ሊያና ሌው መጽሐፍ ነውና መጽሐፍ ባላ ኖ ገዴን መጽሐፉ ግዶ ኖ ሄዶ ኖ ገዴ ሀራቴት ያሲሳ ኖ ገዴ ያ ጻፋሚዮ ገዴን ያማናቴት ያሲሳ አጁጃቴ መጽሐፈ ካይ ላእኔሞቴ አጁጃና ዳንኤል መጽሐፈ ላእኔሞቴ ባጤዎሪቾ ላእኔሞ ኖ ገዴን ጻፋሚዮ ገዴን ኪኪኒ ላዊሺሹ ጻፋሚዮ moichoho yaanno qaale kuni moichi tonne buuda afi'noho yaanno qaale di ninke anfoommo moicho koye dubboho hara shoole lekka afi'no moicho dikkiyo tonne buuda afi'no dikkiyona labishiishshaho yaate mitte mangisteeti yaate tonnu buudi tonne wolqa tonne mangistateeti yaate hakkiichira la'neemmona labishiishshu tsaafamiyoota kulate callaati diilallote woy bubbete yaannoricho raayete maxaafi giddo baaraho waaho yaannoricho shoolu moichi baaru giddoyi fulanna afummo yaa baaru maati shoolu moichi maati Hizqeelino fooliishsho mitte mittete 14 geya la'neemmote moichu daafira coyira mayyaate baaraho yaa mayyaate moichoho yaa mayyaate buudaho yaa mayyaate xuxuufaho yaa mayyaate እና lawishshu tsaafamiyo kuni xawise togo asse dikule mikinaatesi diafo mitu mitu manni yaanno hakkawote usuraanya ikkiyo daafira mannu aana soyinota tenne sokkana xawise noo gedeenni tsaafommero doogote atte isi tsaafiyota sokka la'uri disayissawo albira sidhamaahu barri noo daafira lawishshu tsaafiyohu kunniraati yitaari no mayiraatiro dikulehona lawishshu tsaafami isino ቀጥታ ጮራንኩኒ ኮነ ለዋሃያ የብርጭቆ ባህር የሚመስል ብርጭቆ ተባራ ለዋሃያ ጮራ ለዋሃ ጮራያ ikkiyo ብርጭቆ ተባራት ያ ዲኪዮን አኮየ ለዋሪቾ ቶጎ አና ኮነ ለዋሪቾ ያን ጮራ hakkoye isi lawishshu coyiroha noo gedeenni haara sorote ትምህርት ግዶ eate abbitawo yaate sorote giddo ትምህርት giddo eate nara ወይም ዶክትሪነ kalaqate dandiina yaate እና lawishshu tsaafaminoha lawishsha ikkiyo gede haarate hasiisawo wolu coyi'rate hasireemmohu maati hakkoye lawishsha nayisine tirrayi hakkoye lawishsha anino baxummo gede atino baxitto gede mannu baalu baxi gede tirate dihasiisawo hakko lawishshi tiro no mamano matsaafu giddooti no ብሉይ ኪዳንete giddo moicho yiro moicho yaa mayyaate ብሉይ ኪዳንete giddo tirosi no yaate waaho yiro waaho yaa mayyaate waaho yaa mayyaate tiro ብሉይ ኪዳንete giddo ብሉይ ኪዳንete giddo no taarikete giddo no እና hasiri gede hasirihu baxi gede asse tirata dikkiteyo lawishshishano ikkiro lawishshishu tsaafamiyo daafira calla anino hakko lawishshisha baxummo gede atino baxitto gede ku'uno baxi gede tiriro qadu daanno yaate togo yaa mayyaatekka yine hakko lawishshishu coyi'norichira tiro hasirate mamiraate ha'nayihu akkalu gondoorira ብሉይ ኪዳን ha'nayi yaate. Buluy Kidaane egenninohura qallaale. Buluy Kidaanete afinokkihuraati kabbaade ikkahu. Kunnira Buluy Kidaane woy Akkala Gondooro seekkite egentinoreeti. Raayete maxaafi giddo noo lawishshu tsaafameworichira tiro affaari yaate. Na tini tiro haaro dikkiteyo bashsho noo Ayihudootu xaqqa'mitaa keeshshiteyo tirooti. Mite mite Ayihudootu astamaaroota bubbete yaa mayyaate? Bubbete yaa olaho. Mami affini mami Buluy Kidaanete giddo no yaa. Baaraho yaa hizbete mami abbitiniyya mami daggute tini tiro Buluy Kidaanete no yaate. Kunnira matsaafu umisi tirawo matsaafa ikkina marraju nookki ano baxummo gede atino baxitto gede ku'uno baxi gede tiriro sorote harate dandiina yaate. እና kunnira likkete lawishshu tsaafamino hakku lawishshi kayinni macciishshine egenninoonnikkiha qaalu giddo nookkiha dikkeo hakko lawishshi tiro no hasi'ni gede assinayita dikkiteo matsaafu giddo Buluy Kidaanete giddo anfayite yaate. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu lame xa'mooti gattaeti. Mitte xa'mo'ya Maganu qaali konni ajuujate maxaafi giddo annu beettunna Qullaawu Ayyaani daafira Sillaase woyim the Godhead yineemmo hedo daafira leellaari borreessinoeri nooni? Hanni tenne haja xawisattonke. Umi fooliishsho kiiro 4 te kaayinse 4 እና 9 la'nummoro Magano anna mayyee kulaahu noohu heeraahu daannohu yaa. Noohu heeraahu daannohu. Qullaawa Ayyaana lamala ayyaannaati ወይም ሰባቱ መናፍስት yaa. Lamalawu ayyaani din ayyaanu mitto Qullaawa Ayyaanaati. Lamalaho yinayihu መጽሐፍ ቅዱስete giddo ፍጽምና mittore wo'ma leellishaho yaate. Qullaawu Ayyaani xa Raayete ajuujate maxaafi giddo tsaafantewoti lamala beete ክርስቲያና lamala beete ክርስቲያን layinki fooliishshonna sayikkite aana la'neemmo. Umite jammarte goofimarchu geeshsha noo beete ክርስቲያንna giddo Maganu hizbesi mereero Qullaawu Ayyaani hizbesi mereero noota kulate lamala ayyaanna yeeno ikkina mitto ayyaanaati no na ayyaanaho yaanno qaale Raa'ii maxaafi giddo hakkono no. Hakkuyi gedensaanni Mooticha Yesuusa kayi mayyee leellishaa mayyee coora Yesuusi daafira የታመነ ምስክር የሙታን ከሙታን በኩር ammanamino misikireeti. Reeteworira bayiriidiho. Uullate nugussa gashshaanchooti. Baxiyonkeho. Mundeesinni hayishshiyonkeho. Mangistesira nugussanna qeesoota assiyonkeho. Sasunku su'ma anfeemmo Aabino Qullaawa Ayyaanano Aabino Woldino Qullaawa Ayyaanano sasenka la'neemmo. Na sasunkuwiinni eltonna keeraanchimma ikkito'ne yaa eltonna keeraanchimma ikkito'ne ayinni ayewiinni noowiinni heeraahuwiinninna galagale daannohu Qullaawa Ayyaaniwiinni Yesuusiwiinni ammanamino misikire reyote ka'eurira reeteurira bayiriidihuwiinni uullate nugussa baala gashshaahuwiinni baxiyonkehuwiinni cubbonke mundeesinni hayishshiyonkehuwiinni annisira nugussanna qeesoota assiyonkehuwiinni Yesuusinni eltonna keeraanchimma ikkito'ne. Lowo geya baxeemmo qaaleeti. Di keeraanchimmanna elto diyaannona eltonna keeraanchimma yaanno. Ikki wote elto yaanno qaale balaxeeti abbaahu yaate. Mayiraati hakku? Elto balaxxawo. Elto daggawo woteeti keeraanchimma daggawo. Tsagga ይቀድማል። Maganu elto giddonkera e'aa wote keeraanchimma daggawo yaate. Salaam ይመጣል። Di salaamete balaxxe daggawo di keeraanchimmate balaxxe daggaatina Maganu elto balaxxawo yaate. Hatti dagge heeshshonke kissaa wote hatte wuxeeteeti. Hatti elto Maganu elto giddonkera e'uti salaame abbitawo yaate. Hakkuyi gedensaa koye hakko hatte xiqise giddo baxeemmo qaali baxeyoonkeha yaanno qaali. Woradi Yesuusi daafiraati yuummo'ne. Isi daafira kulaa wote xawiseeti kulaa baxeyoonkehu. Baxeyoonkeha. Mamooteeti baxeyoonkehu di hayishshi'ne biinfummo gedensaanni ikkikkinni xurre hee'neennaati baxeyoonkehu. Lawoddadan laaxxa. Hayishshi'ne biinfummo gedensaanni dikkiyo xuru giddo hee'neenna xurre hee'neenna xurinke ledo mitteenniiti baxeyoonkehu. Ninke qaaqquulle banxeemmo gede dikkiyo. Ninke hakko iso labballu qaaqquullenke banxeemmo hiittoo ikkaa woteeti? Hayishshire biife daanno woteeti. Koye sanote gansho afi'noha shumatenni xuriyoha baeyoha aanasi keennu noo qaaqqo sunqaahu ama agurranni. Hakko qaaqqo angate amaddaati ama callate. Shumate folliyoro baeyoro albaho buudhiyori nooro baala hayishshite angase hayishshite uddanosi soorrite sunqitaati amatella qaaqqo. Yesuusi hatti ama gedee. Ayino kisate ninke hasiraahu dino bashsho hee'noommo heeshsho. Banxaayikkire baxiyonke. Banxaayikkire baxiyonke. Qoshaashinke ledo xurinke ledo mitteenni baxiyonke. Hakkuyi gedensaanniiti hayishshiyonke. Hayishshidhine anni anewa ammeedino. Anni ane hanqafe egenniyoena hayishshirummo gedensaanniiti. Anni hakkoye qaaqqo anewa abbe yaanno hayishshirummo gedensaanniiti. Ama kayattoota dikkiti. Iseeti hayishshitaati yaate. Yesuusi hatte ama gedeeho. Baxe maassinke mundeeti hayishshinke. Ninke hayishshate xaqqa'miyo saamuni mundeeti. Wolu hayishshaankehu xurenke kunaa wolu dino tenne alame aana. Xurenke hayishshate xaqqa'miyo saamuni umisi mundeeti. Yohaannisi umi Yohaannisi 1:2 aana beettisi Yesuusi Kiristoosi mundee cubbu baaluwiinni hayishshitawo yaate. Mundeesi hayishshitannokki cubbi dino yaate. Kunnira amme anewa amme. Cubbi'ne hatto xitu gedeeha ikkiro ani fuuttu gede waajjo asseemmo. Kolishshirihoro duu'mihoro amme anewa amme. Ani hayishsheemmo'ne. Amme. Ko qaali giddo hayishsha calla ikkikkinni hayishshihu gedensaanni nugussa assinke mangistesira. Qeesoota assinke. Meyaahono labbaaho qeesoota assinke. Na wona hiitto gede Aabi Woldi Qullaawu Ayyaani daafira Raayete maxaafi coyiraa. Wolewano coyiraana xa gumulo aana hee'noommo daafira shoolkinna ontikki kiiro aana nafa sasunku su'ma anfayi. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assite xawisoottonke. Goofimarchu xa'mo'ya konni maxaafi giddo ajuujate maxaafi giddo duucha hedo duuchu rosi duuchu atooti nooti xawo ikkite heedheenna kayinnilla hawanse umi rosinke giddo kayisate geeshshira maati gumu coyi kuni maxaafi xawisaa? Wona yuummo gede gumu coyi Yesuusaati. Yesuusi jammare Yesuusi goofaa yuummo kuni maxaafi. Na xa yoottotera Yesuusi daa daafiraati coyi'raahu, daasi daafiraati. Ajuujate maxaafa lemiina lamenna lamala la'niro kunaati rahe dayemmo. Konne masaalote qaale agadhaahu maassammoho yaa. Kunaati rahe dayemmo. Konne masaalote qaale agadhaahu maassamioho yaanno. Lemiina lamete aanano kunaati rahe dayemmo. Umi umisira loosise gede eemmosi gede. Umo umonko loosisi gede kaffalammora aammosira rahe dayemmo yaanno. Xaano lemiina lametenna lemote aana konne farciraahu ee rahe dayemmo yaanno. Ame haami'ni mooticha'ya rakke amo yaa. Yesuusi daafiraati coyi'raahu yaate. Umi fooliishsho lamalanna sette la'nummoro kunaati gomichunni daanno. Gomichu ledo daanno. Daanno wote ille baala la'aasi. Ille baala la'aasi. Qassiyosiri nafa la'ao. Uullate nugussa wuyi yita isi albaanni uurrite raartawo wi'litawo. Yaanno yaate. እና ille baala la'annosi. Zakkaariyaasi maxaafano tonaa lamenna tonne la'niro. Maatiyoosi wongela lemiina shoolenna sajjooteno la'niro manchi beetti daanno wote Yesuusi daanno wote baalu la'ao gede. Qayyaaffa'ooti yinayiri Yesuusi Kiristoosa urdetenni qassuri wottadarootu Yesuusa shiishishshurino baalu ammanteyorino ammanteyokkirino illete la'annaati daanno. Daati maaxanteyoota dikkitawo. Jawaatu qaali macciishshama daanno wote. Kiiro nookki sokkaano ledo mitteenniiti daannoti taaga daye gede harrichu aana ofolle mishaminoha ikke didaannona nugusa ikkeeti daanno. Nugusa ikkeeti. Ille baala la'annaati daanno. Mitu mitu maaxame daanno yite tamaarsiissaari. Mitu mitu taaga daye hariyoo yite tamaarsiissaari. Dino hattoorichi. Isi daa alamete koye tenne arrishsho baalu la'neemmo gede hakkuyi nafa aliidite yaate. Alamete noo manni baalu macciishshawo gede qaali jawaatu qaali macciishshamaahu no. Umi Teselonqe shoolenna tonaa leya la'e. Sokkaanote ledo mitteenniiti daannohu. Mannu baalu afannaati daannohu yaate. Na haranchunni Raai maxaafi ajuujate maxaafiiti sokka Yesuusaati Yesuusi daa daafiraati daase malaati daafiraati coyi'raahu yaate. Paaster Mootichu Batse Maassirohe umi xiinxallonke danchu daninniiti gumullayi hee'noommohu. Baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke ninkeno Yohaannisi leyo gumulote qaalesi ledo yineemmo yee ammaneemmo. Ameen. Yesuusi rakke amo. Tenne xiinxallonke yinummonte gede tonaa sase lamallara sasu aganira ledo assineemmoha ikkawo. Birxicho birxicho calla qummi assate geeshshira Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara Among the Lampstands lamala caabbicho worrayi uduunni mereero yaannoha meqrez mereero yaannoha la'neemmo. Sayikki xiinxallonke giddo Yesuusi sokka lamala beetekiristiyaannawa lamala isi minnawa yaannoha la'neemmo. Shoolkite aana gerechoho hasiisawosi ikkosi yaanno birxichinni la'neemmo. Ontikki xiinxallo giddo The Seven Seals lamala sumudda maatamubba daafira la'neemmo. Leekki xiinxallo aana sumudantiyo Maganu manna. The Sealed People of God yaannoha la'neemmo. Leekki xiinxallowa lamalki xiinxallowa The Seven Trumpets lamala መለከት ወይም lowo qaale fushshawo xurumbi daafira la'neemmo. Settikki xiinxallo aana sheexaanu daafira qeelamino diina ikkinohu daafira la'neemmo. Honsikki xiinxallo aana sheexaanenna isi ledo noori iso kaa'litaawori daafira la'neemmo. Tonnikkiti aana Maganuyhu hegere wongeeli daafira la'neemmo. Tonaamitikkiti aana gumulote lamala qoomamma daafira la'neemmo. Tonaalayinkiti aana Baabilooni aana uyinoyi yoo Judgment on Babylon yaannoha la'neemmo. Tonaasayikkiti aana baalanka haaro asseemmo yaannoha Yesuusi qaale la'neemmo yaate. Baxantino roduuwa tenne xiinxallo Ethio Agape Bible Study yitawo Facebookete teesso aana, YouTubete teesso aana, Maganu qaali xiinxallo yaannohunni Telegramete aana afi'ra dandiitinanni. Duuchaho iillitawo gede addi addi daninni share, like, subscribe assate tenne xiinxallo biso ikkitinanni yine ammanneemmo. Paasteri Mootichu maassirohe, baalunku maassamme Magano ane ledo galante tenne xiinxallonke gundeemmoha ikkawo galante. Annankenna mootichanke tenne yannara duuchu manni ga'a mayi maikka yaanno yannara ninkeno hatto karsamme ga'a ikkaare anfoommokki manna ikkineemmokki gede alba hige daannoha balaxxe kuloottonke daafira galaxxineemmo. Mootichankenna annanke konne afanke calla ditirtawo, afate lophinammora, anfoommohunni hee'nammora, anfoommoha wolootu ledo beeqqinammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Daganke, gobbanke, baattonke addi asse ati agari, ati kaa'li, maassami, banxeemmohe, baxiyonke mootichinke Yesuus su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha mootichu maassiro'ne keerunni.